Koj niam, ces koj yuav ua ntau yam zaub luaj os. Niam, noj mov. Dab laug, los noj mov. Ua li os. Peb muam, ces koj yuav ua zaub ntau ua li, mus hais niam los peb noj ua ke os. Kuv twb kom koj yawm yij hlais ib qho coj mus rau nws noj lawm, ntev ntev koj mam tuaj ces, kav tsij noj. Ua li los mas, yog los dab laug kav tsij noj kom tsau na. Los noj mov. Koj txiv, ces koj yuav ua zaub ntau luaj na, yeej tsis muaj tus txav li no mas. Os, kuv nqa ib qho mus rau niam xwb os. Tso, txhua txhua hnub koj niam twb tsis ua dab tsi li na, tseem yuav noj ntau ua dab tsi no? Thiab qhov no xyov kuv txaus peb noj thiab na. Ej muam, koj hais dab tsi li ko na? Yawm yij, koj kav tsij nqa ib qho coj mus rau niam noj. Koj txiv, koj tseem nqa los? Yawm yij, koj kav tsij nqa coj mus rau niam noj, txhob mloog kuv tus muam hais. Dab laug, koj txhob quav ntsej os, nws twb laus lawm na, nws tseem noj ntau ua dab tsi? Me muam, koj hais dab tsi li ko? Yawm yij, koj tseem nres ua dab tsi na? Kav tsij nqa qhov no coj mus rau niam noj kiag los mas. Kav liam dab laug. Me muam, koj xav li cas koj ua li no na? Yawm yij, kuv nug koj soj, koj sim thwv seb niam txiv yug me tub los ua dab tsi? Yog hais tias tsis tau ib tug nyab zoo ces mus nkaus tsis muaj ib tug me tub xwb los mas. Yog koj ua tsis tau txiv ces poj niam tsis ntshai koj, yog koj ua tau txiv ces poj niam thiaj li yuav mloog koj lus. Yog hais tias koj coj li no xwb ces mus nkaus koj niam tsis muaj ib tug tub, thiab yuav ua rau koj niam ntsib txoj kev tsaus ntuj. Tsuas yog koj tus kheej thiaj li yuav tau zoo noj xwb na. Koj txiv, koj tseem nqa mus dab tsi na? Kav tsij zaum ntawm koj twj ywm xwb los mas. Koj txiv. Me muam, thaum wb tseem me niam thiab txiv twb qhia wb tias kom loj tuaj ua neeg zoo no ne. Tam sim no koj twb yog ib tug niam tsev lawm, muaj ib hnub koj yeej yuav txawj laus na. Tsob ntoo tseem xav nres los yog cua tshuab tsis tsum, me nyuam tseem xav tu niam txiv los niam txiv twb tsis tos. Kuv qhia rau koj, yawm yij tsis yog ntshai koj, yawm yij tsuas yog hlub koj xwb. Koj yuav tsum tau ua ib tug niam tsev zoo, nws hnub koj cov me tub me nyuam lawv thiaj li ua zoo rau koj. Koj yuav tsum tau ua zoo rau cov laus thiaj yog ib qho zoo rau koj. Txij no mus koj yuav tsum tau ua zoo rau cov laus na. Kuv mus lawm. Dab laug tos tso. Niam, thov txim os, kuv ua tsis yog lawm.